Llyfr glas nebo, bidio, mewn 3 munud. Mae Llyfr glas nebo yn nofel am fam a mab sy'n goroesi ar ôl trychineb niwclear ym mhwyr diwylfa ar Ynys Môn. Trychineb sy'n cael ei alw yn y terfyn, achos bod yn derfyn ar un math o fywyd ac yn ddechrau ar un newydd. Mae'n gwrth gyferbynnu dau fyd. Cyn y drychineb, y bywyd da ni byw yn yma rwan ac yn ei gymryd y ganiataol, Instagram, takeaways, screens ac yn y blaen. A byd wedi'r terfyn, heb drydan, heb siopa a heb gymdeithas. Mae'n byd symlach i rai, tywelach, unig ac agosach at natur. Mae'n anodd penderfynu pa fyd siora. Mae'r nofel di sgwennu mewn dau lais, llais y fam, Rowena, a llais y mab, Sean. Felly mae'r darllenydd i cael clywed am y gwahanol agweddau'r ddau. Da ni hefyd i cael gwybod am y cyfrinacha maen nhw'n cadw rhag ei gilydd. Mae'r arddull yn eitha llafar, efo lot o dyfodiaeth, er mwyn i allu clywed lleisiau unigryw Sean a Rowena. Gan fod y ddau yn darllen, maen nhw'n trafod y gwahaniaeth rhwng y iaith da ni siarad ar lafar a iaith ysgrifenedig. Ar ôl y terfyn, mae Rowena mynd i'r pentre agosau chwilio am ei ffrind ac i weld os oedd wbath ar gael yn y siopa. Ond yr unig beth mae dod o hyd iddyn nhw ydy llyfrau Cymraeg yn y llyfrgell. Felly mae Rowena'n dwyn hynna. Un o'r themau'r nofel ydy sut mae bobl yn gallu teimlo bod llyfrau ddim i bobl fel nhw, bod nhw ddim digon clyfar i'w dall nhw. A sut mewn gwirionadd y dylai pawb deimlo fel mae'n nhw bu ar iaith. Gyda llaw, mae teitl y nofel yn atgoffa ni o rai o lawysgrifau Cymraeg o'r oesoedd canol, fel Llyfr Du Caerfyrddin neu Llyfr Coch Ergest. Pwrpas y llawysgrifau yma oedd diogelu a chyfnodi rhai o'n trysorau llenyddol fel y Mabinogi. A mae cyfnodi digwyddiadau yn thema amlwg yn Llyfr Glas Nebo. A'r ffordd mae Sean a Rowena yn gweld y gwirionedd ychydig y wahanol weithiau. Mae'n arwain i ni feddwl, beth ydy'r pethau mae'r ddau yn penderfynu peidio sgwennu yn y nofel? Mae o'n ymddangos i ddechrau bod neb arall ar ôl yn y byd heb law am Rowena a Sean. Mae magwraedd Sean yn unig, ac wrth i fod yn fyny, mae o'n dysgu mwy. Ac yna mae, ydy fam o'n cuddio dwbeth o ddiwrtho. Ydy o wir bod neb arall ar ôl yn y byd? A phwy ydy tad Glynwen, sef y babi mae Rowena yn geni chydig flynyddoedd ar ôl y terfyn? Mae llygredd yn thema amlwg. Gyda llygredd y ffrwydriad yn effeithio ar bopeth a natur yn diflannu. Gwelir hyn yng Nghymeriad Gwdig, ysgwarnog efo dau wynab. Ond ar ôl ychydig, gyda'r byd yn wag, mae natur yn dychwelyd, gyda phopeth yn dawel ac yn berffaith. Mae nofel sy'n trafod perthnasau pobl efo'i gilydd, yn benodol y syniad o gariad a chyd fyw. Mae cariad yn cael ei dangos mewn ffyrdd gwahanol iawn ar ôl y terfyn, ac mae yna lawer o fyfyrio ar y berthynas rhwng criant a phlentyn, yn enwedig wrth i'r phlentyn dyfu a mynd yn fwy annibynnol. Mae Llyfr Glas Nebo yn nofel ddwys iawn, ac mae yna ddarnau gwirioneddol Tor Calonis, yn enwedig wrth drafod Dwynwen fach, ond mae yna lawer obaith hefyd. A'r darllenydd yn cael ei annog i feddwl beth sydd ora. Y byd prysur poblog cyn y terfyn, y byd da ni'n byw yn ddirwan, ta'r byd ar ôl y terfyn, lle mae popeth ydi chwelu heb law am y pethau llweddol pwysig. Ia, Llyfr Glas Nebo. Nes ynwyr i chi.